Timur ini dok. Masuk TikTok kalian, kapok kalian. Kalian minggu 1 kan? Stase keberapa nih? Ketiga dokter. 1 apa? Neuro. 1 neuro. Iya, dokter. 2 Neuro forensik. 2 forensik. 3 Ini dokter. 3 baru. Iya. Kau dari mana? Serampa dokter. Serampa? Iya. Ya Serdang. Ya kan? Enggak, Serang Pedagang. Serge. Iya. Oh iya Serge. Nih, Dari Lubuk Pakam. Ibu Pakam dari Serdang. Nih, Aceh dokter. apa? Aceh. Aceh. Aceh mana? Aceh Sigli dokter. Sigli. Nih. Sulawesi dokter. Hah? Sulawesi. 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 Bisa dari sini Sulawesi. Jauh dong. Kota mana? Kendari. Wakatobi dokter. Apa? Wakatobi. Wakatobi. Indah dong itu dok. Wah, keren itu. Wakatobi. Kau bawa aku sekali ke sana lah. Bisa kan? Kau bayar aku tiket ya? Masa. Dari Subang, Jawa Barat dok. Bandung, Jawa Barat. Sama kayak ini. Kau kenal? Kenal dok. Dari Jawa cuman tinggalnya di Kalimantan. Di mana? Jawa dokter. Jawa? Tapi tinggalnya di Kalimantan. Jawa mana? Jawa Timur. Jawa Timur. Ya. Di mana Jawa Timurnya? Kediri dokter. Kediri. Tapi sekarang tidak di Kalimantan. Kok kalian kok dari apa nih? Bineka Tunggal Ika nih? Tanjung Merawa dok. Alah, ini merawat pula. Ngesot aja lah. Dah, aku pertanyaan ini gampang aja. Kalau batuk, kan dikasih obat. Kan, obat batuk kan? Obat batuk tuh ada apa aja dia? Anti apa? Hah? Anti tusip. Hah? Apa aja? Coba. Udahlah, rusak kalian. Apa? Anti tusip. Terus apa lagi? Anti muskarini. Apa? Anti apa? Hah? Wah, kok muskarinik. Ekspektoran. Itu apa lagi? Mukolitik. Mukolitik. Oke. Anti tusip itu obat batuk apa? Untuk apa tuh? Batuk yang mana tuh jenisnya? Neng. Is, kalian gampang aja pun nggak tahu kan. Hei! Handphone jangan diawan ini. Oh. Handphone jangan pakai handphone ini. Nih, minggu 2 pun nggak tahu nih ya. Anti tusip apa batuk? Nggak tahu kalian? Itulah kan. Rusak kalian. Apa? Batuk apa? Untuk batuk apa? Hei! Batuk apa? Nggak tahu? Hah? Awas, masuk kantong. Hah? Nggak tahu? Batuk kering. Untuk meredam batuk. Contoh obatnya apa? Ada? Nggak tahu? Nipas. Hah? Apa? DMP, oke, dextromethorphan. Apa lagi? Cepat. Jangan sebut merek, nggak boleh. Apa? Ada yang tahu? Udah rusak kan. Kodein. Anti tusip, kodein. Aduh, kalian ini pun kodein, dextromethorphan, diphenhydramin. Oke. Kalau ekspektoran sama ini kelamaan ini. Partu ya. Partu.